Ити старта Дмитриев. Икки олох санна киинэн истэ Татарна Никита Таатта. Дьэрэ Павел Друзьянов кыһыл Антон Татьянов көх мунуктаан. Бу маннык күрэхтэргэ элбэхтэ бэйэ-бэйэлэрин күөн көрсүбүт буолуохтаахтар. Сахалыы многоборьеҕа элбэхтэ кыттыбыттара. Ол курдук Дыгын оонньуутун отбордарыгар, Дыгын оонньуутугар маннык тоҕус томтор курдук араас сахалыы многоборье күрэхтэригэр барытыгар кыттаннар бэйэ-бэйэлэрин иччити билсэр буолуохтаахтар, ханныктаах оторолорун чопчу билэр буолуохтаахтар. Эрэ Оксей Павел Друзьяна бастакы барылла. Оксей. Икки алгахсанан кыйын этистэ Павел Друзьяна Чурапчы. Ямаска бастакы тардыһыыны кыаммыттан тардыһар охсаа күрээн кыйылааҕа Борис Дешков Амма ылла. Yere, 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 yere. Yere, окси, ахсан бииргэ. Оҥордо. Yere уолаттар итинник. Бастакы бар. Давыд Колесов, үһүс тардыһыылар баара буолла. Дьэ, Давид Колесов олох бу үчүгэй хапсаайдьыт бары көрүҥэ барытыгар үчүгэй атаҕар иҥин барытыгар онон маһыгар да көрө үчүгэй эбит күрэҕэр бастакынан бастакы курукка көрүстүлэр. Оксей! Делар икки бииргэ ахсаанынан көрсүүнү кыайда Борис Дюшков Амма. Моя кири Кыымыртай Айхал Бүлтээсэп Үөһээ Бүлүү ыччата Чурапчытааҕы физкультурный институт студена, выпускнига, магистрант Айхал Бүлтээсэп Чурапчы күндү күдүөтэ. Онон Бүлтээсэп Яна балачча улахан. Бастакы тардыһыны Айхал Бүлтээсэп Үөһээ Бүлүү кыайан олорор. Дмитрий Нуев Сеттон килэ буллаана Айхал Бүлтээсэп Яна 15 килэ. Часодьон информатор иһитинэ бүтүн 15 килэ Яннара атын-атын оннотон Айхал Бүлтээсэп олох кыайарынан баҕа Дмитрий Ноев күүһүн уон эспекканы Икки балдах саана киинэлистэ Айхал Бүлтээсэп Үөһээ Бүлүү. Хапсаайдаһан тустууга атах оонньуутугар уонна сахалыы многоборьеҕа Саха Республикатын спордун маастара. Биир улахан баһарлаах киһи кыһыл муннуктан Алексей Ефимов Момолуһа уонна кыах муннуктан Болуһуттан Владимир Федоров. Владимир Федоров былырыын тоҕус томтор оонньуутугар уопсай түмүккэ иккис миэстэни ылан турар. Владимир Федоров тоҕута бастакы тардыһыыны кыайда. Ол курдук бу Алексей Ефимов Момо ыччата Иван Иван Петрович Беллицкийгэ эрчиллэр Боотурга Анаан сахалыы многоборьянан эрчиллэр уол. Онон дьэ бу көрбүт курдук икки көрүҥэр биирсэ миэстэ киирбит уонна үһүс көрүҥэр дьэ бу бу күрэхтэһии биир фаворитын кытта Владимир Федоровтан тардыһан баран икки уолга ахсаана кыйынан истэ Владимир Федоров Ньурба. Иккис Кылмыныттан Станислав Андросов, Кыахмыныттан Павел Друзьянов, Павел Друзьянов бастыгы көсүбүтүн көйбүтэ. Станислав Андросов бастыгы көсүбүтү хотторо сылдьар инньэ дьэ Оо, спорный буолла. Иккиэн спорный биэрдилэр. Спорный биэрэннэр тугу баарбаттар хайта даҕаны. Дьэ бу Станислав Андросов Павел Дуйзяновтыын олох үрдээх доҕордуулар. Эдитээҥи тоҕус томтор Дыгын оонньууларын күрэхтэригэр Станислав Андросов Будя биир дойдулаах байбалганар көмөлөһөөччү быһыытынан элбэхтэ Станислав Андросов бастыы байбалы өйөөбүт уол буолар. Эрэ иккис тардыһалары буолар. Станислав Андросов бастакы кыайан олорор. Павел Рязанов билин хоттордоҕуна дьэ бастакы хотторутун орунар. Онон улахан баарылаах киһи. Окси, Оксан Бибирге. Павел Рязанов. Бері үз баарылаахтар дии буолла. Кыйылаах улуктаах. Оксан Бибирге. Павел Рязанов. Станислав Андросовтар бааргыт болу. Станислав Андросов. Павел Друзьяновтар. Бастыгар бииргэ бии хотторлоох этэ. Онон бу Бері уолаттарга иккиэн төрчүччаттара бэйбэлэрин кытыннарта хаттардылар. Үз баарылаахтар Икки биир ахсааннаан Павел Друзьянов. Станислав Үрдään ыллаллар Татарина Дигиде Таатта, Тайтанов Антон Нам. Курактыйыттан туораата. Маананы дьарыктанар уол. Бу уол мааҕын бастык эргииргэ Станислав Андросов кыайан турар. Онтон Антон Тайтанов бастык эргииргэ Павел Друзьяновка хотторбута. Онон дьэ Антон Тайтанов кыайтарар түбэлтэтигэр күрэхтэһииттэн туруктаах. Так, Никита Татаринов метр 17 үрдүктээх, 100 килояннаах. Саха бухатыра Антон Тайтанов метр 73 үрдүктээх. Мунуктан Татарина Никита Таатты буолла. Антон Тайтанов дьэрэ кытта диэн икки мал. Кудук дьэ кыайда. Антон Кыайыны Татарина Никита уонна иккис эргиитэнтэн кыттар Айхал Бүлтэсэп. Уола кыртлаан биэрэн биир нэдиэлэнэн Дьоллоох Дьокуускай куорат туонатыгар спорт сэттэ көрүҥэр бүгүн оонньууларыгар кыттар биир кыттааччылаахпыт бүгүн. Бастакы тардыһыны Айхал Бүлтэсэп кыайда. Айхал Бүлтэсэп икки көрүҥ түмүгүнэн Борис Дюшков Айхал Бүлтэсэп бастакы киһилэригэр Айхал 15 очколаах. кыайбыта. 15 очколаах ер. Ере, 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 ере. Böyle yer исилер киси була. Та Борис Дюшков алмаса дыган ол команда Айхал Бүлтэсэп танымагар туаны ох. Оксе, Ахсан bir birге. Yere Ахсан bir birге. Борис Дюшков кудугата дойбут тарба Борис Дюшков инянан мас тарбаттан матедяга бедебит. Көк мунуктан Алексей Ефимов Муама. Кен бастыга гиге моторлаах Уота таҕыстылар Давыд Колесов Эртин саҕаланна. Бастыгы Колесов. Колесов Хоктулулар. Хаҥалас Мine аҕыс очколаах. Дьэрэ киһи бастыгы киһинэн Давыд Колесов хоппутук кыайбыта. Давыд Колесов таһыттан ылбыт. Алексей Давид Колесов Чөттүттэн бэрэмэдэйдээх сүбэ кыайыылаах уонна Оксана эттис меслээх. Онон Оксана Оксе Давид Колесов. Икки нуга кайан дьэ хахы барар. Янан Алексей Ефимов күрэхтэһииттэн Алексей Ефимов икки хотторуулаах күрэхтэһииттэн туораата. Ахсыс миэстэ буолла. Эрэ Дмитрий Ноев кыһыл муннуктан, Владимир Федоров Ньурба улууһа күөх муннуктан. Бастакы эргииргэ Дмитрий Ноев хотторуулаах, Владимир Федоров кыайан олорор. Билиҥҥитэ үс киһи күрэхтэһииттэн туораата. Эрэ кыһыл муннуктан Дмитрий Ноев күөх муннуктан. Ох, бастыгына Ньурба бухатыра Владимир Федоров. Ылла. Дьэрэ иккис тардыы. Дмитрийгэ балаһыанньа ыараата. Билин хотодоҕуна күрэхтэһиитэ туруор оннута сэттис миэстэ буолуохтаах. Ох, икки малга Оксана Корчина кайда Владимир Федоров Ньурба. Виктор Туловичтар таҕыстар, икки кыйылаахтар. Кыамалтан Татарина Никита Таатта уола метр оҕонаҕа сүрбүттээх 100 кило яаннаах. Павел Друзьянов метр олта бүттээх, алта кило яаннаах. Кича татарнап татылыһыду, Павел Друзьянов чурапчылыһыду. Бастаканы татарнап койда. Лары Павел Друзьянов быһыры иһиттэн ылбыт. Никита Татарнов таһыттан, бастаканы Никита Татарнов кыайан олорор. Икки Казахстана Косили Гайда Татаринов Никита Таатта. Үһүс кыайыытын хоруна Никита Татаринов, онон дьэ кыайыыга бэтэриллээхтик иһэр. Ох, Владимир Федоров бастыгына холкутугуллаан. Ере, иккис тардыһы. Бастыгыны Күөх муҥтан тардыһар Ньурба бухатыыра Владимир Федоров кыайан турар. Федоров финалы булла булата. Федоров Татаринов онно ким баар этэ би э билчээн Да. Сейчас манна Икки Казахстанан кыйын этистэ Владимир Федоров Ньурба уонна үс кыйысын сурунна. Икки күн түмүн иккис миэстэ, үс миэстэ Давид Кольцева школа. Айхал Дүтәсә Үөһээ Бүлүү икки күн түмүнэн 15 школа. Кыра бастыгыны Айхал Дүтәсә Фидә хокутук кыйды. Айхал Дүтәсә Күрөкчү уон миэстэрэ. Күрөкчүлэр баргыт Тохсуна кыһыл муннуктан Давыд Колесов олорор. Мэ Хаҥалас. Бу Айхал Дүтәсә биир уратыта бу Кыһын оонньуутугар кыттар соҕотох кыттааччы кыттааччылартан онон бу Айхал Дүтәсә маска куталлааччы сүрдээччи диэки Аллах кыайда. Татарина Никита Таатта күөх мунуктан Дүлтәсэ Байхал Үөһэ Бүлүү. Татарина Никита ула бастыктатыны Маны таанын Айхал Бүлтәсевин туар сүүрүүтүгэр эппиппи курдук Саха Республикатын чемпиона 400 метрэ Оксана кыйын Татарина Никита Таатта. Ятала курдак таатты мастадыды. Утарылааччыта Владимир Федоров Ньурба үс тардыһыытыттан үс кыйыла. Яков Ульянов 15 килояннах метр хеттон ортаки үрдүктээх. Ол кини турлааччыта Владимир Федоров. Окси, дьэ бастакынан диэни Владимир Федоров булла. Пока Тони Бакоровлар. Ух ты, икки олақ саны кырчыыны кыайда Владимир Федоров, Ньурба. Владимир Федоров басыма тардан ылла. Архан курдук этэ Владимир Федоров диэки буолла. Ньурбалар баргытыл! Тааталар! Яхави тэҥнэстэ. Ох, Лата, Лата! Лата! Владимир Федоров! Онтон кини тылааччылара күөх муттан кыттар Владимир Федоров иккис миэстэни ылан турар. Сарсын бес күрэх Спорный буолла. Федоров Бастакы тардыыга Федоров спорный Владимир Федоров бастыгыда ылла. Бу трикеде Сүүрүү бүгін көрүнмүт сүүрүү кыйылаабы арыхпыт. Онтон билигин маспыт туран кыйылаабы бу баһар хапсыыга бастакы тардыгын биир нолга ахсаанынан Владимир Федоров Ньурба кыайан иһэр. Yaratta. Аны Федоров череберде. Көрөбүт, уолаттар темистеңнер. Владимир Федоров бу биир тәнне спортсменга биир тамаға биэрэ илик этэ. Барыларын бес киини икки налга ахсааны кыйтлаабыта. Киниттэн маһы айхал бүтэсэ барылла. Мүлтесептер баргыту! Владимир Федоровтар! Хайына Владимир Федоров кыайы курдук. Кэрэ ахсаан бииргэ үһүс барылах тадыы. Тадыытыгар бүтэй тадыы. Судья Ньургун Сидорчев. Э бу кэмтesi. Мастатыга Айхал Бүтәсәп Түһэ билир. Нерем Мастер Уонна мастаты көрүҥэр муҥутуур кыайыылаах буолла Владимир Федоров. Үс миэстэлээҕи. Эҕэрдэлиир наҕараадалыыр Чурапчы нэһилиэгин муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Владимир Дмитриевич Сивцев. Иккис миэстэлээҕи наҕараадалыыр Нюрингри оройуонун аҕа баһылыга Роман Михайлович Шельняк. Шегельняк. Уонна мастарды көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕын наҕараадалыыр Чурапчы улууһун оройуонун муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев. Күндү доҕоттор, бу тураллар мастарды көрүҥүн муҥутуур бастыҥ кыайыылаахтара. Бука барыыларында өйдөбүлэ куопса хаачкаҕа түһэрэбит. Уолаттарга да хаалбыт түһүмэхтэргэ өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕаран туран дэ кэлэр түһүмэххэ ол эбэтэр сүүрүү түһүмэҕэр Сотору кэминэн дьэ күндү көрөөччүлэрбит, маанылаах чөрпүн эрин олохтоохторо эһиги бастыҥ уонна маныгынан билиэххит хайа спортсмен сүүрүү көнүҥэр бастыҥ.